Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun chayaykamuchkanchikña ya prácticamente 9:46 de la noche. Apurawllaman riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki kay programanchikta ruraykullasun chay tardeyaykamunchik riki sistemata allichaykunanchikkama riki son fallas técnicas chaynapi qhipaykamunchik riki. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna a ver si compartir nisqanta ruraykullankichik chaynapi riki kay transmisionninchik qallarinanchikpaq pero punta qallariypiqa kay willakuytaraq riki kay willakuytaraq chayakachimusqaykichik a ver kay kaychapi kachkarqa. A ver un ratito vamos a ver, no sé si esta parte lo podemos apagar, ajá. A ver, a ver, ahora sí. ¿Dónde estamos? Chincaron. Ay, ay, ay. Un ratito, a ver. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ari noticia urgente kachkarqa riki sobre accidente riki kay este kay Huancayuman rinapi y chay edición especial nisqanta ruwananchik karqa y bueno mana riki chaymanta rimarisunchik kunanqa sino que churaykusunchik hamuq programapaqña riki wawqillaykuna pallaykuna hamuq programapiña rimarillasunchik riki. A ver si tenemos más información. Bien, kaypitaq riki tarikuykuchkan wawqillanchik Abilio Quispe, más bien chaymanña yaykuykullasunchik ya que kay edición especial nisqanta rurananchik karqa hinaptin ya se ha desconfigurado el sistema riki entonces de frenteña yaykusunchik huknin willakuymanña. Entonces kaypi wawqillaykuna pallaykuña ña tarikullachkanña riki wawqillanchik Abilio Quispe Mañuyco paytaq riki Vinchos llaqtamanta, el centro poblado de de Vinchos, comunidad Vinchos y este centro poblado del Parjuna, riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, paywan riki rimarisunchik, wawqillay, muy buenas noches, tienes micrófono para que puedas saludar a los oyentes. Buenas noches, hatun agradecimiento kachun qampaq kay espacio permitiykuwasqaykimanta y chaynallataq riki kay willakuyta a través de Un poquito, se puede acercar un poquito. Programaykitakama uyariykamuchkanku riki kay Vinchos llaqtamanta, huk law llaqtakunamantapas riki kay allin programaykita. Wawqillay Tarcisio, saludakuniya riki llaqtanchik Allparjuna, no, llaqtamasinchikkunapaq, ayllunchikkunapaq, wakpi kanallan horas riki ña puñuykunankupaqña kaykuchkanku, paqarin achikyaykunqaku riki kay feriado Todos los Santos nisqanman, paykunapaq huk hatun saludo, chaynallataq riki llapallan Vinchos ukupi uyarimuwaqninchikupaq huk hatun saludo wawqillay Tarcisio. Bien, wawqichallay Abilio, ari riki kunantaq riki huk lawkunapiq sutinchanku chay Europa lawmanta aparimuspanku riki ninku riki Halloween nispa riki, pero mana chaytaq ñuqanchik qichwakunaqa festejanchikchu, más bien paqarinmantaña qallarinqa celebración de Todos los Santos y mincha punchaw riki actividades como Día de los Muertos o Wawa Wañuy ninchikta riki llaqtanchikkunapiqa. Bien, wawqillay Abilio, llaqtanchikpi chay celebracionkuna kanraqchu? Ari, wawqi Tarcisio, justo chaymanta willarikuq hamuni kay llaqtanchik Allparjunamanta. Punta watakunata pasaq watakunataqa riki hatun fiestam karqa llaqtanchikpi. Wawa wañuy, pelota haytay, karataq chay vacakuna cintachiy, chay ovejankuna cintachiy, hatun fiesta alegriatam ruwakuqku llaqtamasinchikkuna riki antes rimaswancha riki kaymanta 15 años, 20 años atrás, wawqi Tarcisio. Chaykunam riki kanan kay último watakunamanqa chinkaypaqña kachkan, manaña yuyarinkuñachu kay llaqta masinchikkuna huk actividadkunaman riki yaykuruspanku tal vez kay qullqi maskaypitaq riki llaqtanchikpas ñam convertikurunña zona papera nisqanku, una mediana niswanchik wawqillay Tarcisio. Sí pues, llaqtanchikkunapi kachkanraq wakiqlawkunapi costumbre, wakiqlawkunapiqa manaña riki aw, porque achka costumbrekunaña kay modernidad chayamusqanwan chinkachkan, punta runakunallaña kay festejaypi riki aw, qipa warmakunaqa yuyankuñachu. Pero también eso es parte del turismo, ¿ah? Huklawkunapiqa rikcharichichkanku chaynapi turistakunata hayasunchik hamuchunku, porque chaypas qullqitam saqin riki wawqillay. Arí wawqi Tarcisio, ñuqapas kani riki como autoridad llaqtanchikpi, como secretario comunidad, hinaspaykum riki autoridadkuna tanteanarikuspayku hatarichisunyá kay costumbreta nispa kanan watapaq achka actividadkunata programarirqaniku, hinaspa chayrayku asuykamuspa kaymantakama riki llaqta masinchikkunaman, vecino llaqtakunaman kaypi yachaq allparuqkuna residentes nisqanchik, chaynallataq Limapi y huklaw vecinonchik llaqtakunapapas visitaykamunanchikpaq riki este wawqillay Tarcisio. Sí pues, porque huklawkunapi, por ejemplo, Paqcha lawpi ri sabado ruranqaku riki kay wawañuy nisqanta riki, ya paykunaqa richkanku tema turismo nisqanmanña. Y huklawkunapipas chayna rikcharichichkanku, manachu chayna rikcharichiswan llaqtanchikpipas wawqillay kay actividadninchikkunata chaynapi riki mana ayllukunallañachu Limapi kaqkuna residencia chaykunallachu hamuman, sino wak turistakuna yachasqanchik hina riki extranjeros, nacionales chaykuna hamunku qullqinku saqiqmiki aw, qullqisapa riki qullqinku gastaq riki prácticamente. Entonces kanman huk forma chay vivencia nisqan y chaynatakama riki qullqita mas saqinmanku y llaqtanchikpas mejorakunman y wakiq wawqi paninchikkunapas en realidad riki quizás preparanmankuña riki aw hamuchkan turistakuna chaypi negociachaykusunchik nispa riki, habría también personas que preparen alimentos o surtir algunas cosas, ¿no? Como tiendas o bodeguitas temporales riki aw feria hina riki kanman riki wawqillay. Arí wawqillay, ima allin chay pensamientoyki riki ñuqapaq wawqi Tarcisio, chaykuna ruwanapaqqa kanya kay autoridadninchikkuna llaqtanchikpi a veces huk actividadman yaykuruspanku kay costumbrenchik nisqankunata qunqariypaq richkanku, pero mana yachaychu. Allinpuni chay nisqayki yuyarichiswan chay punta costumbrekunata. Chay punta costumbrepi karqa riki chay hatun pelota qatikachay, hatun pelota haytay, chay 2 nisqan, 2 de noviembre nisqan punchawta. Chay punchawmi riki warmi warmakuna sipaskuna tusuqku cambiakuruspanku tocadisco nisqanwan. Chay llaqtanchik alton cuchilluchayuq muqu nisqanpi kachkantaq muyurqu nisqan. Chayman huñunakuruspankum tusuqku riki tukuy punchaw. Chaymantaqmi visitariqku riki chay pelotapi haytaq muchachukuna hinaspanku paykunawan hapinarikuspanku yaqa competenciapi hina tusuqku llaqtamasillay wawqillay Tarcisio, ima allincha kanman chaykunata yuyarichiswan. Karataqmi trompo, trompowan pukllay jovenkuna, warmakuna competencia chaypas karqa. Chaymanta kay mikuyninchik nisqanchikpi karataqmi mondongo achikyaq chay punchawman. Karataqmi tamal nisqanku. Kay último punchawkunamanqa mana chay mikuykunatapas llaqtamasillanchikkuna yanukuqkunapas yuyarinñachu. A ver kay consumidor nisqallanña paykunapas rikurirunku hinaspan kay Huamanga llaqtallamantaña apachkanku riki saconpi arrozta apachkanku fideo tallarinta pollota paykunaqa mikuchkanku y chaykunata de repente ñuqanchik kaymantapacha o rispapas tantianarikuspa cambiariswan kutiriswan chay punta punchawkunaman chay chaynapich chay turismo nisqanman ririswan wawqillay Tarcisio. Ah, sí pues, porque kunan chay actividadpa riki yachasqayki hina qam riki estudiaspa seguramente uyarirqanki o qawaranki o ñawincharqanki, porque chaypi sutin industria del turismo, ¿cierto? Entonces, es una industria, wakiq llaqtakuna, por ejemplo, nisunchik, a ver, yuyarispa Europa lawpi más que nada, chayñataq riki waka Australia chaykunapi llaqtakuna, por ejemplo, caso Sydney, son pues más que nada turismo, chayllataq hayanku riki, puro turismo paykunaqa qullqisapa kakunku, apu apu kakunku, huk lawkunamanta rin, hinaspa pero kay Perú suyupipas ña riki ruwachkankuña actividades huk law llaqtakunapi nisunchik caso de Uchurajay, paykuna ña chay turismota rikchachichkanku, caso de Kulluchaka, qayninpalla riki chay papa tarpuytapas yuyarinku, y igual con caso de TG, a ver, Perú LNG, kay Vincho llaqtanchik nisunchik, Perú LNG kay ruta del gas Camisea, chaynin riqkunapi rikcharichichkanku tema de turismo, chaykunatapas incluso son concursables, y chaypi achka llaqtakuna participachkan como Picha, Hasanjay, incluso Paqchaq Chimpan iman sutin, Antapuna, ellos están han concursado y son ganadores. Qayninpalla rirqani chaypi chay turismo nisqanta paykuna riki kaqlla riki rikurichiyta munachkanku chay costumbres ancestrales nisqanwan, como caso paykunapaqqa yarqa aspi rika, paykuna más chaywan yaykurunku chay concursoman. Entonces, ¿por qué no Allparjuna también igual entraríamos en ese tema, no? Creo que fácil chayaq kachkan ruray, simplemente llaqta organizay y más que nada publicidad, rika, publicidad. Y después tramitar en lo que es el Ministerio de Cultura para su acreditación de que llaqtanchikpi chay apakun, rika. Por ejemplo, Paqchapi apakunqa chay wawañuy nisqan, y llaqtanchikpi chay wawañuyqa alli allinta apakurqa, uray pampamanta, muyurquman, muyurqumanta, hanay waqrasman riki, rina kaq rika, y era una bonita costumbre, ¿por qué no revivir esas costumbres? Ari wawqillay, chayta yuyarispanchikqa kutiriswanmi, wawqi Tarcisio. Nisqaykipi hina kay turismomanña riyta munaspaqa yuyarisunchik chay punta costumbrenchikkunata hinaspaqa kanmanchik organización primero. Y seguramente yachaqkuna o kanmantaqa algunos profesionales llaqtamasinchikkuna apoyariwaswan riki chay turismo nisqanman. Seguramente pequeño estudio nisqantaraq ruwaykuswan, imakunatas ruwaswan, imakunas necesitakunqa y chaykunata plantearispa seguramente qallariswan kayta wawqilla Tarcisio. Total qunqasqañayá kunan llaqtanchikta chayanchik kay Todos los Santospi o carnavalpi o fiestanchik kantaqmi kay fiesta patronal Virgen de Perpetuo Socorro kay 27 de junio nisqanpi. Chaypipas manaña riki chay punta costumbreta rurankuñachu. Kay Huamangamanta chay costumbrekunataña aparunku kay qipa wiñay warmakuna hinaspanku hasta takinchikkunatapas musikanchikkunatapas manaña uyariyta munankuñachu. Sumaqmi kanman, allinpunim kanman, yuyariykachiwanki qampas Tarcisio como allpa kay qipakunamanya kay fiestakuna hamuchkan carnavales qatiqlla riki yanapariwaptiykiku icha puntaman apariswan chay costumbre punta costumbrenchikkunata wawqillay Tarcisio. Ima allincha kanman. Ah, sí, pues, a ver, chay turismo nisqan, claro, planificanaya, sumaq organizana, rikaw, mana riki hawanpi ukunpi yaykuykuychu rikaw, porque llaqtapas capacitana, riki imayna chaskinapaq, manataq riki chaskiypaq chaskiruychu rikaw, pero Ah, bien, kachkanraq riki actividadkuna rika. Y ima actividad apakunqa paqarin chuminchachu, a ver. Kanan punchaw riki Halloween nispa ñaqa rimarinki wawqillay Tarcisio. Chay chay fiesta nisqantaqa manam llaqtanchikkunapi riqsinkuchu. Chayqa seguramente kay ciudadpi wakpiqa kunan hina punchaw y paqarin punchawtam ovejanku vacachanku cintachiy kachkan. Y seguramente apachkankuraq wakin wakiq ayllunchikkuna. Mincha punchawñataqmi 2 nisqantañataqmi lliwcha riki cementerio panteón nisqanchikman asuykunanchik desde achikasqan pachamanta. Chaypim riki chay ayllunkunata pampasqata yuyarispanku, waytakunata apaspanku, waqaspanku, rezakuspanku hasta yaqa 12 nisqankama kanku. Chaymantam va llaqta ukumanña pasarimunku hinaspankuñataqmi chaypi riki rurarinku chay kermés nisqanta, chaynallataq chay pelota haytay ninchik wawqillay Tarcisio. Chaypaqmi ñuqa específicamente willarikuq, minkarikuq kay radioykiman yaykuykamuni kay programaykiman, kaymanta pacha uyarimuwaqniykuna llaqta masinchikkuna riki kay Huamanga llaqtapi yachaqkuna, residentekuna, chaynallataq vecino llaqtakunapas riki chay 2 sábado punchawta riki visitaykamuaswan invitakuni, chaypi kaykuchkanqa riki kermés nisqan, mondongo, tamal, chicharrón, chaykunata riki ruwarichkasaqku, chaynallataq kanqataq chay pelota haytay qaripaq warmipaq. Wawqillay Tarcisio. Pikunatataq invitakuchkanki o invitasqa pikunataq may llaqtakunataq? Kaymantapuni qayarikuyman vecino llaqtanchikkuna kachkan kay Tiquillas lawman. Kayman kay Tiquillas distrito Tiquillas ukumantam riki ancha visitarimanchik. Chullumpampamanta qallaykuspan Chullumpampa, Campamento, Rumiwasi, Molinos, Carmen Alto, hasta punta pachapiqa hamuqkum Santa Rosa, Cochapampa paykunam visitariman. Paykunapas quizás kay wayra wasintakama uyarimuspanchikqa asuykamaswanpas, visitaykamaswanpas. Chaynallataq kay hanay lawman Vinchos, hanay law ninchik ñuqanchik puntamanta abuelonchikkuna, mamanchikkuna hanay law niqku kay Vinchos lawta, Vinchos Paqcha lawta. Paykunatapas riki qallaykuspa kay Upanqa, Wayllay, X, Antapuna, Ñawpa llaqta, paykunam riki hamuriqku watan watan kay iskay punchaw noviembre nisqan punchawta riki wawqillay Tarcisio. Kunanpas qayarikuni paykunata riki jovenkunata, pelota haytaqkunata, chaynallataq chay divertikuq munaqkunata, kay Todos Santos kasqallanta, feriado kasqallanta, kay Allparuq llaqtaman riki visitarimaptin chaypi pasarichkayman, pasariswan riki pay llaqtamasinchikkunawan, amigukunawan, riqsinachisqankunawan riki wawqillay Tarcisio. Ah, claro, entonces chay actividadkuna apakunqa riki kay sábado rikaw. Sábado, iskay punchaw noviembre killa, chay punchaw riki llaqtanchikkunapiqa wawa wañuy rikaw, más riqsisqa como wawa wañuy o más riqsisqa riki lliw kay Perú suyupiqa como Día de los Muertos mistipi rikaw. Almakunapa punchawnin, almakunapa almanchikkuna otaq riki punta tayta mamanchikkuna, abuelonchikkuna, sayqawaqninchikkuna watukuy punchaw rikaw. Entonces, chay más que nada kanqa principalmente Ayacucho nisqanpi rikaw, Ayacucho y kay vecinokunapi, llaqtanchikpiñataq kanqa riki kermés rikaw, kermés deportivo nisqa. Ah, bien, kaqllay qallarikuy riki invitaykuy kay wayrawas uyariqkunata, pikunas asuykamumanku y ima premiokunapas kachkanchu manachu chayta. Are wawqillay Tarcisio, kunan punchawkunaqa kay pelota haytay muchachukuna rin, are gastotaqmi riki. Mayoría jovenkuna, pelota haytaqkuna riki kay Huamangallapi yachan. Hinaspan llaqtanchikta riyta munan, hinaspaqa gastan pasaje ida y vuelta, chaynallataq mikunqa. Hinaspan riki huk presupuestota hina hurqukuspanku allin premio kaptin rinku, mana allin premio hina kaptinqa mana rinkuchu. Chay ñuqayku churaykuchkaniku huk torete nisqan maltunchata iskay wata partiyuq torocha kanqa riki jovenkuna pim gananqa chay torocha apakunanpaq. Qhipantañataqmi kachkan iskay caja cerveza. Fiestallapiq riki pim ganaykuq tomaykunmankum riki. Chaynallataq qipanman kachkantaq hina huk caja de cerveza. Warmichakunapaqpas kachkantaq. Un saco de arroz, qipanman kachkan paquete de gaseosa y chaynallataq hina qipanman medio paquete de gaseosa riki paykunapaqpas kachkan wawqillay Tarcisio. Ah, bien, perfecto, Geovilio. Entonces, lliw riki llaqtakuna, vecino llaqtakuna, residentes, asuykusunchik chaypi riki, quizapas pisiparunkiña kay Huamangapi watan watan muyuyta. Hay una oportunidad para ir al Parjuna. Y chaypi riki pukllariykunki, ganakamunkiqa de paso hay también algunas bebidas, también va a haber algunas viandas, ¿no? Viandas ninchikmi ñuqanchikqa riki mikuykunata riki. Imaynatataq rinmanku? A ver, para algunos amigos que quieren visitar. Bueno, a ver, llaqtamasinchikkunaqa ñam yachanña riki, residente de Alporginos. Participaykuchkantaq paykunapas jovenkuna llaqtanchikmanta, Alporjunamanta, Unión Progresista sutiwan kay Vinchos hatu hatun pelota haytayta ruran kay Rancho Brunopi riki watan watan chaypi participaykuchkanku. Paykunatapas invitani riki, chaypi yakaykuchunku. Paykunaqa yachanña, llaqtamasichikkunaqa yachanña kay Cachi, San Pedro Cachi nisqan llaqtaman riq carrowanmi riki riykunqaku hasta Alparjuna. Alparjuna kamas umachantam riki pasachkan carretera kunanqa. Y wakiq llaqtamasinchikkunapas riyta munanqa riki Italayo, X, Antapuna, Wayllay y chaynallataq kay lawmantapas, Tiquillas lawmantapas, Campamento, Carmen Alto, paykunapas riki hina chay carrollata San Pedro Cachi nisqanman riq carrollata tomaykunqaku hinaspanku chayaykunqaku Alparjuna nisqan llaqtaman riki. Maypitaq paraderon? Paradero Taqramuju nisqanmi kachkan. Mana kay Huamangapi. Kay Huamangapiñataqmi kachkan paraderon Neri García, Mercado Neri García, huk cuadra hanaychallanpi. San Pedro Cachi niq paradero wawqillay Tarcisio. Entonces ya wawqillaykuna pallaykuna chay Mercado Neri hanaychanpi rikachkan Cachiman riq carro, chayta hapiykurunki, pasajita rantiykunki y aparisunki riki chay llaqtakama. Sutillañam riki chayaykuptikiqa bullallaña kanqa riki, chaypi bajachakuykunki riki, y chaypi riki qhawarikunki, divertirikunki, llumpay kunanqa riki unquy hamun chay estrés nisqan, chay desestresakuykunki, en fin riki, chay actividadkunaqa chaypaq servikun riki. Chaymantaqa hasta mayukamapas, hasta challwaqpas chayaruwaqraq munaspaykiqa también hay carretera hasta río, ¿no? Claro. Entonces, mayuman munaspaykiqa chimparunkipas, porque kachkantaq chimpanpa riki, chakallañam faltan chimpanapaq. Chakalla falta. Entonces, a ver si algunas autoridades, pues, kunan riki chakata lograna kanqa riki kay hamuq watakunata, hamuq watakunata. Autoridadkunawan riki, Autoridadkunawan, más que nada, que distrito, ese se llamaría un puente birregional prácticamente. Así es. Entonces, chaynaqa, a ver, vecino de San Tomás de Pata, Chaquiqpampa, qamkunapa riki, entre todos podemos hacer un puente birregional. Y, pero kunanqa riki chay actividad kachkan y chay actividad kanman riki huk motivo quizás chay chakakunatapas solicitaspa carrollawan kaylaw waklaw chimparinapaq riki. Chimpa chimpalla puririnapaq. Bien. Qunqaykusqanitaq riki punta watakunatapas hamuqkum kay Chaquiqpampa nisqanmanta. San Martín Chaquiqpampa, paykunatapas riki jovenkunata invitarini. Chaymanta hamuqkutaqmi Chupaq, payqa chay llaqtaqa kachkan ya Santo Tomás Pata, Huancavelica llaqtaña riki. Ah, sí, Anta, Puna, chaynataq riki, A ver, este chay hanankuna kunan musuq llaqtaña kachkan riki. Puywan. Puywan, ¿no? Puywan. Puywan, achka llaqtakuna kachkan riki, chay Chupa hanachanpipas kachkanña musuq llaqta riki, pero puntataq karqa caserío, huk iskay wasichalla, pero kunanqa machu machu llaqtaña, Unión Casacancha, Unión Casacancha, kana hatun hatun llaqta. Puntataq riki karqa. Chupaqtapas ganaron ya. Echadero hinalla chay Casacancha nisqan karqa. Kunanqa hatun llaqta. Chupaq uku llaqta niqku Echadero nispanku. Kananqa riki hatun hatun llaqta wawqillay Tarcisio. Así entonces todos quedan invitados, wawqikuna, panikuna. Waklaw chimpamantapas, ima waklaw chimpapa sutin, antapa waklaw nin qunqaykuna sutinta, Santo Tomasman rinapaq. Entonces, todos ellos quedan invitados, quizás hamumankupas desde también nuestro programa llega pues a varias zonas, ¿no? Quizás Lircay, acá Acobamba, o Antapar, o también quedarían invitados, ¿no? Claro. Si quieren venir a visitar y participar en estas actividades deportivas, ¿ya? Chayna wawqillay, imatawantaq rimarisuanchik chay actividad ninchikmanta, algo más que ampliar. Bueno, de alguna manera kay costumbrenchikta sapa autoridad mana qunqaypi richkanchu. Eso es lo más importante, wawqi Tarcisio. Siempre apachkanku puntaman chay actividadkuna, chay costumbrekuna qunqachiq, a veces riki kay avance ciencia, a veces llaqtamasinchikkuna warmakunapas kayllapiña hinaspan mana yuyarinchu, chayllam huk de repente kanman problema hina, pero nisqaykipi hinapas sumaqta planificaykuspa, sumaqta organizakuykuspaqa ruwaswancha riki tipo sensibilización nisqanta paykunatapas, jovenkunatapas, pim llaqtanchik qunqaruqkunatapas kutirispan riki maymi nacesqanchik, maymi wiñasqanchik, chaypi riki kay fiestallapiqa karimuswan o visitaswan o amapas qunqaswanchu llaqtanchikta riki wawqillay Tarcisio. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaqa invitasqa kankichik llapaykichik riki kay hatun actividadman riki kay Allparjuna lawpi. Entonces, kay Ayacuchomanta riki rinayki kay pima mana riqsinchu riki Mercado Neri chay hanachallanpi chay paradero kachkan chaymanta pacha riki rinayki hasta Cachilao carrowan riki hasta Allparjuna. Chaypi riki chay actividadpi participaykunki. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, kay riki karqa kay hatun invitación qamkunapaq llapa challaykichikpaq. Chayraqkunallan riki kutirikamullasunchik mas willakuywan. Bien, wawqichallaykuna, paychallaykuna, chaynaqa riki kay hatun invitación riki kakullanqa riki kay Allparjunapi kay hatun kermés deportivo. Gracias, ahí están varios amigos, están ahí escuchando, también haciendo comentarios. A ver, compartikuychik kay programanchikta y vecino llaqtakunaman, a ver, los residentes alparjuinos, a ver, compartan esta invitación hinaspaykichik riki ya pawarimuychikña riki paqarinqa incluso manam trabajopis kanqachu. Samarina punchawmi kakullanqa riki wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynaqa ripukullani, pasakullani, paqarinkama, tutamantakama chaypiña mas willakuykunata qhipirikuykus chaykamuchichkasaq.